And we did not. Iphalamende inikwe umyalelo yinkundla yomgaqo-siseko ukuba itshintshe imithetho yonyulo ukuze ivumele abagqatswa abazimeleyo ukuba bangakhuphisa kunyulo. Le nkundla yakhupha isisigqibo kulo nyaka uphelileyo isithi iphalamende mayuqoshelise lo msebenzi ngoJuni walo nyaka, kodwa iphalamende icele ukuba lo msebenzi ugqitywe kungekapheli lo nyaka. Le komiti ijongene nalomba sele igqibile ukufaka utshintsho oluthile eliza kuvumela abagqatswa abazimeleyo ukuba bangakhuphisa kunyulo. Umba ngoku wokuba izihlalo ziza kubalwa njani. A perfect proportion is an impossibility because there are many factors that influence the outcome of an election. Izihlalo zibalwa ngenani levoti, abagqatswa kwaye nezibalo. Kodwa abagqatswa abazimeleyo abazokuvunyelwa ukuba babe nezihlalo ezimbini nokuba baziphumelele zombini. It's based on removing the votes of the independent candidate who received more than one seat and then repeating the calculation and awarding according to the electoral stand of the contestants, because that should be the spirit. Eminye imibutho ithi imiqathango emiselwe amaqela opolitiko mayifane naleyo yabagqatswa abazimeleyo. Why must there be a difference between what the independent pays as a deposit and what political parties pay as deposit when we are all contesting for the same thing? Almost on every occasion, when you do that recalculation to fill the vacancy of somebody that's gone and you take away all the additional votes on that seat almost always goes to the largest political party or a very large political party. Le komiti iza kuphinde idibane kule veki izayo. Ulelani Philip, SABC News ephalamende.